iti agundaway mga ka-JCQ ket adate nga mismo dito Barangay Juan iti Iliti Solsona Ilocos Norte no sa dinno nga idilaeng kalman ket adda iti napasamak naraytoy ket pimusay iti may salakay araytoy ket na inaganan ani Mr. Vicente Calocag Jr. Tasigon iti panakisalsarita dagiti nagpatulungan na ang mga ka-JCQ ket ditoy iti imay na nagpakanan dagiti dingwen na kas karigiti pato, manok, mga ka-JCQ ket iti intay panagisalsarita karigitay dumapay nga maseknan mga kaibigan ket maipagarup nga natudok iti paset iti detoy tinged na mga ka-JCQ nga ditoy iti maipagarup nakaalaan na gagayem ken kabsat ta itay mo na nagundaway mga kaibigan ket adda iti nakita tayo adara ditoy baba detoy iking detoy galba gagayem ken kabsat ta makita tayo nga very sharp wano nakatadtadem detoy galba mga kaibigan ta sigon detoy intay nakasarsarita nga nang tulong kanya na mga kaibigan ket idi damagenda no kasano iti napasama kanya na ket hanametten nga na istorya mga ka-JCQ. Sigon kani Mr. Mark Miguel may sa construction worker nga gububra edi sango ti kubo-kubo ang nagpakanan ti pimusay a senior citizen ket isuna tinangitaray iti RHU Solsona. Istorya na ang nagpaarayat isud gapuna nga intaray da matasigod iti nadaghamat abalay pagpakonsultaran. Di may sunang circuit ada tweet di konser di umay agpasalakan ng apaputan na di iti tungod na sir. Ket may dakman itaray di RHU ko na. Ket tarantakam ka di kadok ata may ay adumot di darang arumarang. Agpuspuswak ba idi? Hanit di una sir. So di jay na pamainlugan ti tricycle sir. Intray mi jay RH. Oo. Ano atat oras idi manong? Galas. Ibigat. 9 siguro di ko sa. Sa so di jay sir, intray mi jay RH. Do kami nang ikabel diyan na. So di jay sir. Pagpakasuyak mo ito, hindi naibawa. Yun. Hanyo ba, dinamag no kasanot na pasama kanya na? Hami, dinamag din. Sir, at permi mo ti, namin, kitot min. Kitot kayo. Kitaw mo ti, so intaray milatan sir. Sigon kani Police Captain Randy Damo, hepe ti Municipal Police Station Solsona, ket kabayatan iti inda pa nag-imbestigar, ket awan tinagbalin play ipasama. When Sir Joey agpaiso data, illegal man nakaawat kami nga rod iti report nga kasyay. Dadi senior citizen tayo nga lakay intaray dadtoy RHU tayo iti iling Solsona. Yes sir. So nga dagos kami met nga nagkandak iti investigation in request mi iti SOCO iti crime lab nga mai-process kumay iti place of incident yes, ma-determine no adda iti napasamak nga play when no awan. Ket kabayatan iti panangi-process iti personnel from the crime lab ket nakita damet nga awan ti makita dang foul play and ti place of incident. Okay po. Ken after that napanda nagkandak iti post-mortem examination jay bagi di jay biktima. Ket talagang maibaga nga di jay galbati nakasugat. Kingkwana, Sir Joey. Before nga napasamak dito, sir, ano nga tayo itikas lang inubra na pailaeng? Sigun di kita'y witness nga nakakita kingkwana kasi i place of incident kami akit igid lang ti kalsada very visible ti tao maglabas. Nakita da iso ng agtugtugaw, aggabgabot iti ruot ka DJ kabatugan, DJ gayadan, DJ galbang nga nakaitamaan kingkwana. Okay, so dahil tangatan sir, ti Macder, kasi mo tinapasamak sir? When, kasi ti possibility nga nakapasamak, already kiti nang-i-process dati crime scene tayo kasi ti Choryada, Sir Joey. Arrival, when tinaming da pelang iti RHU sir? Actually, nataming pelang iso na, Sir Joey, conscious pelang met idi naitaray sir? Naitaray. Oh, okay. Sir, palagip tayo man karigitay taga Solsona, kang ronaan na sir, dagitay adakasing obra na, iti panagan-an na dalata sir tap ng dagasagathaanan pa nga mapasamak dito sir. When ulitek man na palagipan man digiti ka ilyak iti ilang Solsonan nga agan-an na tayo latag lalo digiti pada nga
Kita darangkap ti bagbagina kada ken kita senior citizens nga kitain tayo di kita papapanan tayo tapno ni di kasta kita han nga maulit ang di kasta pa nga pasamak Sir Joey. Okay.